Ar de asé, onora YouTube channel ókkol zitará niki asó, onora húciyar ó, seder beder hotá no tuliba, ín onorálla dak fori zargói, ín onora no buzódde. Toi koum bono, insán bono, háiwan no boinno. Toi ziín sóiyi sóiyi asé ín tuliba de, besóiyi no tuliba, duplicate no goríba. Duplicate goríba, nizor izzot nize félai diyódde. Toi yiánoré onoráre aga gora zar. Toi yiánor uore amol gorí zaiba buli acá gorí. Tuáñrattú edún video killip YouTube channel kiyólla bana foredde? Tuáñrare Rohingya koume tuáñra YouTube channel bono héng hoiyé de, héng hono hoiyé de asé né? Tuáñrattú kiyólla héngori héngori bana forer, ín loi faida ki ódde, nuksan ki ódde? Ín kéyal gora foribó. Toi dusára lombor mazé ziín Mog ókkol asé, Mogor zat di félai de asé, híine de asé, Rohingya naingan za, en hoi awaz der de asé. Ar Bormar hókumote yó de asé, naingan za, naingan za hoódde. Naingan za mane ki? Bidecóttu aiccé, hé decor mazé nationality loi héndilla ari. Tuáñttu ki diya foribó? Bidecór passport diya foribó, bidecór de asé, bidecór diyan sobut diya foribó. Toi tuáñrare hé decor mazé táibolla zaga dibo de. Te héçe naingan zar bútore forók asé. Naingan za, e naingan za, piyo naingan za, bout dhilla asé. Iín tin cúri diyóre, mor báiyain ókkol, fura koum, ziín Rohingyar koumiyot bodoli félaiye, nationality bodoli félaiye, manúic híinor hotá ekkán no hoiba. Híinore honó zimmadari, honó kisimor Rohingyar hotá hoibolla awaz fúza dito no diba. Muk sáise mariba de lati. Híinor duara iín hotá ókkol neeleddiya. Te hítara de honó aijja Rohingya nái, oinno koum boni giyé goi, hítara kengori de asé Rohingyar nam dóribo, Rohingyar lidar kengori bonibo. Toi iín onorattu beci beci kéyal gora foribó báiyain. Ar guruf bátor mazé onora bout kisimor tora batora awaz ókkol dor. Yián to aijja ekkeda, ar ekkeda channel eballa uggwá ham goré de dahá zar. Añára ARSA hoó de íba Rohingyar party de yián añára zani. 45 bosór ítara ARSA giri goijjé. Goriyóre ki goijjé? Decóttu ARSA buli hoi manúic nelaiyé de. Bagi banai banai Bormar hókumote ARSA nam di diyóre decóttu nelaiyé de. Hítara Rohingyar koumor faida hottó goijjé? Toi hítara lasor mazé hókkor uore no goré de tolla Allaye dorham barham gorí félaiye. Tara dec bidec ói giyé goi. Ehón ARSA hottá asé? ARSA táito buli óre ARSA ttú uça foitto né? Zodi ARSA táito buli óre genocide gorí foitto né? Tuáñra genocide gorí kiyólla faijjé? Tuáñra nationality, koumiyot beggún hári loi baade, tuáñrattu party foijjonto hótom gorí baade genocide goijjé de na. Te ítara zodi tákito, tuáñra genocide gorí faitto né? Iín báfa foribó onorattún. Te yá de asé hodún, Bangladecor hodún de asé wa, hodún biyari ókkol nái. YouTube biyari óde óde Rohingyattu neille de héndilla yá. YouTube biyari ókkole de asé ARSA nam dóri dóri óre YouTube or mazé bout dhilla de asé awaz ókkol dedde asé. Tóile ehón ziín ARSA buli hoór iín Rohingya koum no. Tuñí zodi Kuran matár loi hoilé foijjonto híyanor de asé kaffara diya no foribó. Kiyólla híin beggún Bangla nationality ola. Kessú sur dhahañt bidec zai no fare héçe roiyé. Híine uggúa átiyar loi óre de asé dhahañti gorí gorí óre foicá zomai óre eddur zui diya. Ítara honó decór mazé lorái no goríbo. Tóile hétolla ARSA marsu iín nam no dóijjo. Yián bouta hone banaiyé, hone banaiyé de híin beggún zane koume. Bouta híyan Arkan Rohingya Salvation Army oiyónor fore. Bouta híyan Arkan Rohingya Salvation Army hári loi felaiyé, tarattú síng gorí felaiyé. Héçe honó amol ar no solibó. Zendilla Tourat, Injil, Zobur, Kuran. Iín uggúa uggúa aiyónor fore ekkán uggúa uggúa de asé ki monsuk ói giyé goi. Lasor mazé Kuran zibá niki aiccé, Khatamun Nabiyyin, Allar nobir uore zibá niki Kuran Córif aiccé, híbar uore amol gora, híba loi sola, híyan hoiyé de Allaye. Híyar baáre zodi oinno kitab asé de hín ódde sóiyi kitab, hín monsuk gorí felaiyé de hínore zodi mano de óileyo, hínor uore zodi amol goró de óile, yar age amol goijjíl de Kuran Córif no aiyónor fore ziín amol goijjíl hín ódde jonnot zaiba. Mogor Allaye ziyán mana gorí di felaiyé, mana gorónor fore zodi tuñí híyanor uore goró de óile, roti uore roiyó de óile, tuñí kafer. Te yá héndilla masala. Hétolla báiyain, onora uti uggúa farti, iti uggúa farti buli hoi hoi koumore asé duhan oiddo. Besa kina no goijjó, tuáñra ín tiañ hontú for? Tiañ loiyóre manúic kini loi loi, duha dor din tiañ foicá hontú for, híin takid gora zaibo. Tuáñra fartir nam dóro din, híin asé tuáñrar uore insaf aibo. Tuáñrar uore hámaka ín sual juab aibo. Ín felai doni, beggún felai diyóre Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki boinní, alhamdulillah. Híba loiyóre dec azad óibo. Híbattú 50 guruf neille. Héçe bútore zibáttu mone, zibár mone hoó, híba ma goliyóre, tuáñra dinolla zodi koumolla ham goró de óile héçe zaiyóre ham goró goi. Tuáñrare mana no gorír. Tuáñrare gail no dir añára. Eto bosór foijjonto besa kina gorí hái, amottú lasor mazé kiyólla tuáñra fartir nam dóro din kiyólla goró de. Ín felai diyó torika. Ahéri thaim ibá. Hono farti nai eçe. Arkan Rohingya Salvation Army ttu 50 guruf nille de eçe bútore goliyóre ham goró goi, zodi koumolla decolla ham goró de óile. Besa kina duha ín koumore no hunaiyó, no deháiyo. 45 bosór fothó baijjíla de, ín fothó ín rakíyore bade ze noiya noiya hotá ókkol di gola diyóre de asé koumore duha dor de ín no goijjó ar. Ehón ARSU nai. Bangla ARSU asé de, Bangladecor mazé kessú ARSU boinne, ARSU banaiyóre duha dibolla, foicá hamabolla goré de, e Bangla ARSU asé de. Rohingya ARSU nai, Rohingya ARSU táite bóle ARSA ttu uçá no foitto. Hétolla bazi ókkol, beca beci duha diyó koumore, ar duha no diyó. Besa kina ar no goijjó. Ín cúri de felo goi. Zibá niki Allar waste ham goríba, hítara tuáñra ziíne dinor uore kayem tákiyóre ziíne hazitara ham goré, hítarar fúañti sáñt diyóre hítara zodi ham goró de óile, tuñíyo zodi cóhid óiba, zodi hítarar hélaf goró de óile, tuñí jahannami boniba. Foicá loiyóre zodi héçe zor de óile, yar age to jahannamot hodún diyé, 200-400 foijjonto juwan ókkol jahannamot diyé, Mogore biccí de, ín beggún jahannami. Te hétolla hoóidde, ín cúri de felo, sóiyi torikar uore aiyóre, koumor hókor mazé ham gorí, koumor de asé nam lo, koum bono. Ehón tuáñra koum nai, añára koum nai ehón. Koum boniyum de sar mottu. Allah e beggúnore toufik douk.